Hello everyone and welcome back to another video of mine. This time I'm back with High School Frenemy episode 12. We finally got the reconciliation between Shin and Saint. I am so excited. I hope that we're gonna remain friends because at this point it's not gonna be good for my heart if they continue breaking up and then making up. And now that we're finally in a good place, Jeng had to show up and decide that he wants to smack both Saint and Shin for literally just existing at this point, because the hatred he carries towards Shin when he was the one that chased his brother off and then he got into an accident and is like projecting his frustration and hatred towards himself onto Shin is actually so hilarious to me. But we will see what this episode will give us. If you like this kind of content, make sure to subscribe. For early access, you can check out my Patreon. The link is in my description box below. And without further ado, let's start. Just one hug. And he's taking him home too. I'm sorry, their relationship is so beautiful. ไอเซนกูมีเรื่องอยากจะถามมึงวะเรื่องอะไร Oh god, now things are going heartfelt after they ช่วง made ที่ up. มึงหายไปจากชีวิตกูอะ Oh. มึงหายไปไหนมาวะ Oh. I'm so sorry. He's been miserable. I keep on saying it's the mama's fault. Because the attachment they both have กูลา is ออกจากโรงเรียน like พอไม่กล้าสู้หน้า identical. มึง You couldn't face But him, Paul, so you left. กู Yeah. ก็นั่งนอนอยู่บ้านทำแบบนั้นวนไปเรื่อยๆแต่พอเวลาผ่านไปสักพัก He was slowly withering away. Because he was blaming himself. Lonely, depressed. ว่าชีวิตกูที่ไม่มีมึงมันไม่มีจุดหมายอะไรเลยว่ะกูพูดจริงนะเว้ยกูเอาแต่คิดถึงมึงทุกวันจนสุดท้ายกูก็ทนไม่ไหว And he decided to be selfish. That's why he decided to approach you again. ทำกับชินขนาดนั้นมึงกล้ามาเจอหน้าชินอีกเหรอ Yes. I mean, I'm sorry, he kind of deserves to feel a little bad because he did go over the line, but still. เก็บคำขอโทษกลับไป This mom is something. ทำลายอนาคตเพื่อน The tear! In this peculiar circumstances, the mom actually neglected Shin's feelings because I'm pretty sure that she noticed how miserable Shin was because of Saint's absence. And even if she thought that actually getting in the middle of their relationship and saying it's best for you to stay away because she's worried about her son, it wasn't the right thing to do, because we all are the masters of our own life. You don't have the right to tell someone that you know I need in my life and perhaps am crying over at night to stay away from me, because this is not the best solution for me. Shin is the type of person to grieve in silence. He will not allow anyone in. So I'm pretty sure he never talked to his mom about how much he's suffering. But as his mom, she most definitely realized the reason of his torment. รู้ทั้งรู้ฟุตบอลเป็นทุกอย่างของเขา It meant a lot to him, yes. But what meant to him the most was having him. Yeah. เธอฆ่าลูกชายฉันทั้งเป็น Not you killed him while I was alive, damn girl. ฉันไม่มีวันให้คนอย่างเธอ And she was the one against the relationship. Again, Romeo and Juliet. คุณนะครับผมขอโทษแต่ผมขอโอกาสได้เจอชินได้ไหมครับ No! Literally the lover begging to see the girl. I'm sorry, this is literally Romeo and Juliet. จริงต่อไปนี้ไม่ต้องมาให้ชินเห็นหน้าอีกออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
I have the feeling that she was also hurt because of หลังจากนั้น what Saint did กูก็ทำตามที่คุณน้าบอก because she trusted him with her son แต่กูก็ยังหวังลึกๆ that you would run into each other yes so he กูเลย would ช be อบแวะไป visiting ที่มึงชอบไป time yeah hoping that he would แต่ bump ก็ไม่ into เคยเจอ you มึงเลย because Shin probably also tried to ignore places where you two would go together in order not to get back flashes of how happy you used to be จนกระทั่งมา together เจอมึงที่โรงเรียนตอนเปิดเทอมนี่แหละ oh yeah กูเข้าใจ you get it ว่ากูมันมีเสน่ห์เกินห้ามใจใช่ปะล่ะ period มุกอะไรของมึงเนี่ยโหขนลุกไม่ไหวว่ะ that's the gay panic sir that's fine กูมีอีกเรื่องจะบอกมึง เรื่องอะไร we all get a gay panic when we're ตอนนี้ close มึงกับ to กู someone ต้องเป็นเพื่อนกันในแบบไปก่อนนะ friends on the down low อ๋อแล้ว that's จริ the งๆ thing บอกน้องกูได้ที่ชิงคงดีใจอ่ะ oh and because your mama won't be ต้อง happy ค่อยคุยว่ะ no I'm sorry I can't no sir you have double standards back then when Saint felt the need to put the distance between you in front of your mama, you had a problem with that. Now that everything between the two of you is good, you also have the same mentality as Saint. We keep it from my mom. Are you serious? It shouldn't be a secret. Why is our love a problem? And again, as much as they both could have potentially brought toxicness into the other person's life, the positive moments that these two shared outweigh the negative ones. So, in total, they are good for each other. So I don't understand why they can't just stand up to Shin's mom. What is she gonna do? Lock him up? And the other thing I like to add in here as well. When you are extremely close to your friend, whether it's a man or a woman, you can get a panic. We learn to trust ourselves, then we slowly open up to another person, and when we then come to a point where we realize that the other person knows us inside and out, we start to feel extremely shy and awkward when they're around. And then all this flirting and teasing, you could get a panic from that. It doesn't necessarily have to mean that you are in love with him or her, or that you have romantic feelings for them, but you can get a panic because subconsciously you realize how close you have become to another person. เดี๋ยวกูจัดการเอง ขอบใจมึงมากนะ เลี้ยงข้าวตอบแทนกูด้วย Buy me lunch? เข้าบ้านได้แล้ว ขับรถได้ดีนะมึง เจอกัน เฮ้ยเจอกัน เจอกันมึง Y'all, they make me so happy. ไปดิ มึงก็เข้าบ้านไปดิ He says, I want to see you enter. แข่งขันตอบปัญหาภาษาไทยเหรอคะ ใช่ครับ ผมอยากให้ครูแจนคัดเลือกเด็กห้อง2ที่มีความสามารถด้านภาษาไทย2 คน เป็นตัวแทนของโรงเรียน ไปร่วมแข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาไทยระดับเขต ได้ค่ะท่านรอง ท่านผอกำชับมา ว่าปีนี้โรงเรียนเราต้องได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย ตามแผนงานที่วางไว้ว่าจะให้ห้อง2เป็นห้องเรียนตัวอย่าง ฉันเข้าใจค่ะ ฝากด้วยครับ What's wrong? มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเล่าให้ครูฟังได้นะ ครูแจนช่วยบอกไอ้เคนกับวันนี้ให้กลับมาเรียนหน่อยได้ไหมครับ ผมพยายามเตือนพวกมันแล้ว Worried. แต่พวกมันไม่ฟังผมเลยอะ He's so worried. ขอบใจที่บอกครูนะน็อตครู To จะ the หาทาง point ตาม where เพื่ he อนเธอกลับ went มา to ให้ได้ her. เธอไม่ต้องกังวลนะ But that must mean that deep down he trusts her. ถ้าครูตามพวกมัน2 คนกลับมาได้ ผมสัญญา ว่าจะช่วยทำให้มันกลับมาตั้งใจเรียนครับ ได้เลย เรา2 คนช่วยกันนะ Not him turning into a cutie pie all of a sudden. The switch up was real in the last episode. But I love his development.
He worries so much about them. ท่าทางวันนี้จะมีแต่เรื่องนะเนี่ย What's wrong with you? ครูทรงคะ หนูมีเรื่องอยากรบกวนครูหน่อยค่ะ นั่งก่อน มีอะไรเหรอ หนูอยากปรึกษาครูทรงเกี่ยวกับการยื่นพอร์ตเข้ามหาลัยค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าพอร์ตของหนูมันดีพอหรือเปล่า เท่าที่ครูดูเนี่ย ผลการเรียนดีเลยนะ ก็กิจกรรมก็โอเคเลยด้วย แต่ครูว่าคุณลองเพิ่มเรื่องการแข่งขัน สอบวิชาการวิชาต่างๆดูก็ได้นะ เพราะพวกหลายๆมหาลัยเขาชอบให้มีผลงานด้านวิชาการอยู่ในพอร์ต งั้นถ้ามีเปิดรับสมัครการแข่งขันวิชาการอะไร หนูฝากครูทรงรบกวนบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากลงแข่งด้วย She is a nervous คุณ wreck. สนใจวิชาอะไรล่ะ วิชาอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ได้ลงแข่ง Her and Cable. ครูว่าคุณไม่ต้องกดดันตัวเองมากขนาดนั้นก็ได้นะ She's not putting pressure on herself. The family start to put pressure on you and make you subconsciously feel that you have to have this big accomplishment in order to make them proud because you love them. You automatically take upon the role of the perfect person that needs to have good grades. So you automatically put pressure on yourself, and that can lead to anxiety and panic attacks, which is what she's showing right now. Parents that put that much pressure on their child in such a toxic way, they will never be happy with your accomplishments. They will never let you breathe because they try to live vicariously through you. แล้วก็ผลการเรียนก็ดีเลยด้วย แต่ว่าคณะที่แม่หนูอยากให้เข้า Yeah. คะแนนมันสูงมากเลยนะคะครู แถมผลงานก็ต้องเด่นด้วยอ่ะ หนูไม่รู้ว่าปีต่อๆไปมันจะยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าหนูไม่พยายามตั้งแต่ตอนนี้ แม่หนูบอกว่าหนูก็อาจจะสอบไม่ติด And if she don't get in, what could happen to her? โอเค เอางี้ไหม ถ้าคุณกังวลเนี่ย ครูจะสามารถช่วยเพิ่มคะแนนวิชาภาษาอังกฤษให้ได้ ครูจะให้แบบทดสอบ แล้วก็ให้สรุปที่ครูทำ คุณจะได้เข้าใจวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น ขอบคุณค่ะครูทรง I don't know what to say. I used to be in her position, let me tell you. I stopped allowing the toxic environment to get to ชิน me. อยู่นิ่งๆดิ Not him drawing กำลัง him! สั่งผลงานชิ้นเอกอยู่ นักเรียนเคารพ ดีครับ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน ครูมีเรื่องจะแจ้ง ตอนนี้โรงเรียนกำลังหาตัวแทนนักเรียน2 คนไปแข่งขันตอบปัญหาภาษาไทยระดับเขต And of course she wants to get in. เลือกตัวแท She น just ที่เหมาะ said ส she ม needs extracurricular. ตัวแทนคนแรกคือเคเบิล Of course. And of course he's not happy. และคนที่2คืออีฟ Woohoo. Her bestie. And she feels that she snatched it away from her, right? อีฟเธอมีความสามารถมากเลยนะ เทอมนี้เธอทำคะแนนได้ท็อปเลยนะ แต่มันควรจะเป็นพีต้ามากกว่านะคะครู ครูคิดมาดีแล้วสำหรับวิชาภาษาไทย เธอเหมาะสมที่สุด That means she wasn't good ไม่ต้องกั enough. งวลนะ ยังมีอีกหลายรายการเลย ที่โรงเรียนต้องส่งนักเรียนไปแข่ง
รอครูแจ้งอีกที And that will ใคร add จะ to คิดว่า her คนของเราจะได้เป็น anxiety. ตัวแทนโคตรเหลือเชื่อเลยว่าไหม ดีใจด้วยนะ จะไปแข่ง She's not happy at all. แกก็อ่านไปเถอะ อุตส่าห์ได้เป็นตัวแทนไปแข่งอะ ไปแข่งขำๆเอาตำนานละกัน อีฟ แกจริงจังหน่อยได้ปะ ถ้าแกไม่จริงจังอะจะเป็นตัวแทนทำไม ให้คนที่เขาตั้งใจไปเป็นเถอะ มันเสียดาย พีต้า แกเป็นอะไร ไม่พอใจอะไรเรา เปล่า I mean, not necessarily at you. She's เราแค่ mad รู้ and สึกว่า frustrated ถ้า at แก the ทำตัวแบบเนี้ยก็ circumstances. ไม่ควรได้เป็นตัวแทนไปแข่งอะ แล้วถ้าไม่ใช่เรา ต้องเป็นใคร แกเหรอ Yes, เพ her. ราะเราได้คะแนนดีกว่าแกใช่ปะ แกเลยรับไม่ได้อะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอะไรล่ะ บอกไปแกก็ไม่เข้าใจหรอก แกควรดีใจกับเราปะ ไม่ใช่อิจฉาเรา เราเป็นเพื่อนแกนะเว้ย แล้วจะอิจฉาแกทำไมอีฟ แกมีอะไรให้นายอิจฉาด้วยเหรอ Of course, because of all the pressure that her mom is putting on her, it would turn her toxic. How can you create a stable and healthy relationship with someone มันก็คง when เสียใจอะที่มัน everything ไม่ถูกเลือก you know is กูเข้า toxicness? ใจมันนะ It's ถึงแม้ว่า difficult. มันจะ And ไม่ควร then มาทำแบบนี้กับมึงก็ตามอะ Your negativity will influence your relationships, and I feel bad for Pita and I feel bad for Eve. It's not that she really isn't happy for her friend, it's just that she's envious of the fact that she is studying so hard in order for her to be the best, so that her mom gets off her back, and then no matter how hard she tries, she won't be capable to be the best. And if the mom finds out, she's like, why can't you be more like your friend? As in, belittling your efforts when everything you're doing is for them. It would hurt and it would make you bitter as fuck. So of course she would appear there selfish and she would be lashing out at her friend even though she doesn't want to. But it's impulsiveness then taking over. Your emotions dictating what you do or say. We're enjoying ourselves, are we? เฮ้ย ไหนบอกไม่ชอบขนมปังละแดกซะอร่อยเชียวนะมึงอะใครบอกมึง เอ้า ก็ตอนนั้นกลัวขนมปังไปให้ เอา He was pissed at you. Of course he wouldn't take ตอน it. นั้นกูหมายถึงว่ากูไม่ชอบหน้ามึง But now you're eating it, so that means you like me, huh? งั้นแปลว่าตอนนี้มึงกลับมาชอบกูแล้วใช่ปะ Yes. โอ้ยเกียเต็นเดี๋ยวกูจะเกลียดมึงก็ตอนนี้แหละไอ้ตัด What do you mean? You're happy together. Enjoy each other. The fuck? He just started to drink it. The heck? Get your own water. เฮ้ย ชินเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีปะได้ไหมวะ For what? ก็เป็นที่ระลึกไง Momento. This is the moment when we No, finally come on, got to be back to being เป็น friends. เลย Oh, shut up. กู Allow him to take pictures. กูจะเอาไปอวดจริงๆไง มา No, he wants this for his desktop. มึงแม่งเด็กชิบหายเลยเร็ว I don't think it's such a big thing for you to want to have a picture with your bestie. Why can't he have it? Why do you think that this is a childish move? I think it's cute. Oh. I want to have those pictures there. Both of them grinning their asses off. ๆมึงดีใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ Yes. ก็ต้องดีใจดีวะ มีรูปคู่แรกในรอบหลายปี Period. Couples pictures. Because you're always glued to each other's asses. มึงไม่เอาไปเปลี่ยนใจกรอบเลยอ่ะ He's gonna do it. เชี่ยไอเดียดีว่ะ เดี๋ยวเย็นนี้กูไปร้านนัดรูปเลย กูประชด And he's that serious. ยังโง่ชิบหาย
Why is he a dumbass? You're enjoying yourself. Come on now. It's the hate love. กูจะเก็บรูปนี้ไว้อย่างดีเลย Just like he always kept you safe, Shin. ขอให้กูด้วยนะ The melody. Oh, now it's not a childish move anymore. ไหนบอกมึงจะไปอวดเองไง No, that was an excuse in order to get you to agree to take pictures. ก็มึงกลับบ้านก่อน แล้วมึงก็ต้องเจอชิงก่อน มึงก็ต้องอวดก่อน Nah, he wants you to show off that you and him finally made มึ up. งหน้าแปลกๆไปปะวะ แต่ก่อนมึงไม่ใช่แบบนี้นะโอ๊ยมึงหลงเสน่ห์กูไง He already หน้า fell. มึงบวมไอ้เหี้ยสงสัยบวม What โซเดียม you ไอ้เหี้ยเซนส์ไอ้สัตว์ มึงก็หน้าอย่างโง่เลย No, y'all. Damn. Stop like that. It's so cute. Oh my god. บาดปากเว้ยไอ้สัตว์กูจริงเลยไม่ได้โม้ No. กูขออีกสัก2-3 รูปได้ปะโอ้มึงจะเอาไปทำไมเยอะ ไอ้เหี้ย Because he enjoys พวก it. แห่งชาติเลยนะเว้ย มึงต้องตุนไว้ก่อน He wants to have a stockpile. It's for his collection. Allow him to enjoy himself. It's been 84 years. Cable finally starting to stake his business again. มีอะไรเหรอเคเบิล He don't want to compete. The pressure you put on him is enough already. If he accepts to make part of that competition, the pressure will be bigger. แม่ได้ยินมาว่าครูแจนเลือกให้ลูกเป็นตัวแทนแข่งขันตอบปัญหาภาษาไทย แม่คาดหวังว่าลูกจะช่วยคว้ารางวัลให้กับโรงเรียนของเราได้นะ แต่ผมไม่มั่นใจเลยครับแม่ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันแข่ง แม่จะ Extra นัดเรียนกับ tutoring. ติวเตอร์ภาษาไทย Yeah. เอาไว้ให้ More than he already has, I might add. Can ผม I ขอไม่ไปแข่งได้ breathe? ไหมครับ I'll rearrange the sentence. ผมกลัวจะทำคะแนนได้ไม่ดี เคเบิล And about the backlash that will มันไม่ follow. ยากหรอกลูก Why can't you But what- understand that he don't want to do it? You're supposed to be his mama. You're supposed to understand what he needs. And I understand that parents have to be strict sometimes in order to get their children to be the best they can be. But this isn't the best anymore. He's struggling. And she's trying to subtly manipulate him into doing it. You have to compete. He ยัง don't. ไงลูกก็ต้องไปแข่ง No, I don't. นี่มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวลูกเองคนเดียว See? He always needs to think But about no everyone man. else. เพื่อโรงเรียนของเรา And what do I care about someone else? No one is giving a damn about me. I'm drowning. You're seeing it and you're condoning it. What kind of a mama are you? And then she's like subconsciously trying to intimidate him. You understand it, right, baby? Look at his hands. Perfect acting here. The anxiety rising as well. เทเลเฟิร์สพร้อมนะครับ3 2 Oh my เริ่ม god. ได้ครับ Let's go. Oh my god. Let's get to see swimmerist. เฟิร์สทิวนำอยู่นะครับเฟิร์ส I'm just enjoying myself. I'm just enjoying the view. Thank you. โอ้ยเร็วๆหน่อยครับ I'm sorry, but the way this is shot. เฟิร์สโอ้ย Nah, 2 deserves to win. What you mean? ทิวชนะอีกแล้ว He won again, I might add. Again. วันหลังชินลงไปแข่งกับทิวได้ไหมครับ วันหลังมาแข่งกับพวกกูด้วยดิ มึงชนะไอทิวให้ได้ก่อนเถอะไม่ว่าเจอคิว Why? You're trying to tell me that you're better than 2? เฮ้ย มึงมาทำอะไรไว้เซน กูมาหาเพื่อนกู His lover, you mean? Again, glued to each other's ass. I enjoy it. I'm digging it. ก็มึง This man over here. ใช่ป่ะไอชิน He's my man. เอ้า
งั้นก็แสดงว่าฉันจะมาเล่นกับพวกเราได้บ่อยๆแล้วใช่ไหมครับ The old married couple finally made up. ไอชิน มึงโอเคจริงเหรอวะ You think he's forcing himself onto him? ตั้งแต่นี้ไปไอเซนเพื่อนกู From now on, he's my friend. พวกมึงคงได้เห็นวิดีโอกูบ่อยๆอ่ะ ใจดีกับมันหน่อยแล้วกันนะ That was too much for me. From now on, he's my friend. กูเห็นไอชินบอกนะ แต่ถ้ามึงทำเพื่อนกูไม่พอใจอ่ะ มึงโดนพวกกูไล่กระทืบแน่ If Shin doesn't do it first, sir. แก้ตัวว่า If he should screw him over one more time, sir, you won't have to do anything. ขอบใจนะเว้ย You're welcome. ขอบใจอะไร เอ้าก็เท่กูอยู่ด้วยไง He needs to get used to the fact it's your right. ใช่สิทธิ์ของเพื่อนละกู Dear future husband. หมั่นไส้ไอ้หน้าหมา เยี่ยแสบ As soulmates, please. เฮ้ยอย่าไอ้เดนอย่ากูทีบมึงนะเอ้ย No, I'm sorry. They have reached this new level of intimacy, of a deep and heartfelt connection. Platonic soulmates exist. And from the outside, you could mistake them for lovers. And of course, Saint would continue to say thank you. Because he has been trying to get close to you for 6 months after believing for 3 years that he will never have you back in his life again. Now you're finally back to where you started before all of this drama happened with your knee. Of course, he would be in disbelief and in shock. เนี่ยดูดิ ชินมันแกล้งเราอ่ะ เป็นพวกมันหน่อยจะเจนอยากโดนเหรอ ไม่ใช่พวกเซนนะครับ แต่ว่า เซนมึงอันนี้ I'm living. อย่าโดนเหรอ อย่าแกล้งกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็โกรธ เอา กัน ด้วยไหม ครับ หึ ไม่เอา Yes. มานั่ง Yes, เลย you do. I love it. I'm enjoying my best life. After she said that she had a crush on her, now she always wants to make sure she's alright. I think this is so cute. What you gonna give her, girl? Chocolate?อะไร A lolly. ก็อมยิ้มไง อย่าบอกนะว่ามึงไม่รู้จักอ่ะกวนละนี่มึงลอกคำพูดกูนี่หว่า Take it. She's trying to do the exact same thing you tried to do with her. ไม่กินเหรอ อารมณ์ไม่ดีแต่ไม่อยากกิน Use it. There. Open it. เชื่อกู กินน้ำตาลจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น I mean, this is not a physical issue. It's a heart issue. Fighting with your friend can cause you this much heartache. Especially since I can tell that Peta never told Eve about what's going on at home. So this would be a new thing for her. She would feel hurt because she's putting a lot of input into her work. A lot of effort. กูกับพีต้าเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปี Yeah. How could she treat me like this? เราสนิทกันมาก Yeah. ตอนพีต้าได้อะไรดี I'm ๆ always ดี happy ใจ for ด้วย her. ตลอด Now that I get something she พอเป็น doesn't, กูบ้าง she can't do it for me. พีต้ากับไม่ยินดีอะไรกูเลยด้วยซ้ำแถมยังบอกว่า กูไม่สมควรได้รับมันอีกอ่ะ กูแม่งโคตรเสียความรู้สึกเลย Again, Peta should actually have a conversation with Eve. This is sadly something that she can help herself with because of all ว่า the สุดท้าย pressure. แล้วอ่ะมึงกับพีต้าก็จะหาทางกลับมาคุยกันได้ เป็นเพื่อนกันทะเลาะกัน มันก็เป็นเรื่องปกติ But not belittling your friend's feelings. หวังว่า She จะเป็นแบบ needs นั้ to นนะ apologize. Because in my eyes,
as much as negativity you're ขอบใจ getting, นะมึงที่มานั่งเป็นเพื่อนกูอะ you haveนี่ a กูเป็นเพื่อน friend กับมึงแล้ว that เหรอ is toxic. เอ้าแล้วจะให้กูเรียกมึงว่าไงอะขอบใจนะ ที่มานั่งเป็นคนแปลกหน้ากูนี่หรอเฮ้ยตลกละ They're friends. I love it. Finally, the two schools merging. หรือว่าที่มึงมาทำดีกับกูเนี่ยโอ๊ยที่กูทำดีกับมึงเนี่ยเพราะคิดว่ามึงเป็นเพื่อนค่ะ Aww, cute. Now you're happy. Handshake. ขอบใจนะอีเพื่อนใหม่ Hands on เลย it. ค่ะ Love it. This is so cute. ใครอมหมดก่อนฮะ This is โด so นกูด้วยกู cute. เล็กกว่ากูกินบ่อยกว่า Again, where was I? Right. No matter how much negativity you're getting at home, when you actually have a friend that gives you nothing but pure and healthy love, มาไหมวะ ไหนบอกว่าเลิกคบกับพวกกูแล้วไง you should learn how to appreciate it. กูมา Because ตาม they พวกมึ will ง be เป็นครั้ง the สุดท้าย reason that you'll be capable to distance yourself from the มึงจะไม่กลับ toxic ไปเรียนจริงเหรอ people. วะ Apparently not. They're stupid as fuck. พวกกูไม่ไป Well, then die for all I can. Y'all, I'm sorry. I feel bad for not. Because you can see he means well. มึงจะเอาไง กูก็ต้องอยู่กับลูกพี่กูดิครับ เรียนเรียนอะไรเอาไว้ที่หลังดิ ไอ้เน็ตมันไม่ทิ้งเพื่อนเหมือนมึงหรอกไอ้น็อต Ugh. กูเตือนเพราะกูเป็นห่วงพวกมึงจริงๆนะเว้ย มึงใช้ชีวิตแบบเนี้ยแม่งไม่มีอะไรดีหรอกเว้ย It won't. มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึง ที่นี่คือที่ของกู กูจะอยู่ที่นี่ มันดีสำหรับกู That means his home situation is ถ้ามึง worse, จะอ I ยู่กับ guess. กูเนี่ย If you can't separate healthy มึงต้องทำตัวให้มีประ from โยชน์ toxicness, because the threat that Jeng ที่จะให้ผม poses ทำอะไร is เรื่องเพื่อนไง on a whole nother level. Again กู with สั่งให้มึงทำให้ Shin. มันร้องไห้ มึงทำได้หรือยัง He's not going to school? พวกมึงไปจัดการส่วนของพวกมึงมา ส่วนของกูเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเอง กูจะเล่นแม่งให้ตาย To death, he said. ทำไม่ได้นะพวกมึง This is the life it shows, huh? Being intimidated and threatened by Jeng every single second of the day. เคนมึงจะเอาไงวะ Keep me out of it, boys. เรื่องไอชินอะว่าพอเถอะอย่าเข้าไปยุ่งเลย มันไม่ใช่เรื่องของมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะพี่เจ๋งเขาแค่ใช้มึงเข้าไปอยู่ในเกมของเขา It มึง is. เสียรถไปคันหนึ่งแล้วนะเว้ย พอคือวะ ถ้าพี่เจ๋งสั่งแล้วไม่ทำตาม มึงก็รู้ ว่าจะโดนอะไร มึงยังออกทันนะเว้ยไอเคนมึงก็ด้วยไอเน็ต Come over to the dark side, Sure. sir. I have cookies. You know, coming to me is the right solution for you. But what could happen so badly to Ken that he prefers to endure this humiliation and threatening from Jeng? How much deaths did he create? ดิฉันขอพูดตรงๆกับท่านผอ.เลยก็แล้วกันนะคะ ดิฉันไม่พอใจมากๆที่พีต้าไม่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันต่อปัญหาวิชาภาษาไทยค่ะ คุณพรพันธ์คะ ดิฉันขอแจ้งว่าทางโรงเรียนของเราได้มีการคัดเลือกตัวแทนนักเรียน ที่มีความสามารถเหมาะสมกับรายวิชานั้นๆ ในส่วนของวิชาภาษาไทย ค
เกรงว่าจะมีนักเรียนที่ได้คะแนนสูงกว่าพีต้าค่ะ แล้วท่านผอ.ทราบได้ยังไงคะว่าลูกสาวของดิฉันไม่เหมาะสมพีต้าเคยได้คะแนนภาษาไทยเป็นอันดับหนึ่งของชั้นเรียนนะคะท่านผอ.เองก็มีลูกชายน่าจะเข้าใจดีนะคะว่าผลงานทางด้านวิชาการมีความสำคัญมากๆกับการสอบเข้ามหาลัย This ดิฉันรู้มา mother, ว่าลูกชาย she ของท่าน is ผอ.เอง just ก็ได้ as เป็นตัวแทนของโรง bad เรียน as the เพราะ principal งั้นลูกชายของท่านผอ.และลูกสาวของดิฉัน will เหมาะสม compete. กันที่สุดค่ะ Yeah, ที่จะได้เป็นตัวแทนของโรง of เรียน course. ลูกๆของเราต้องคว้ารางวัลมาให้กับทางโรงเรียนได้อย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากตัวของดิฉันแล้ว สมาชิกของสมาคมผู้ปกครองทุกคนก็คงจะดีใจมากนะคะถ้าหากลูกสาวของดิฉันได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน เพราะนั่นก็หมายถึงงบบริจาคที่อาจจะได้มากขึ้นกว่าเดิมเช่นกันค่ะ Of course, money can buy it all. Money ได้ can ค่ะ buy it คุณขวัญ all. ค่ะยังไงดิฉันจะลองคุยดูให้นะคะ Because of the money, ครูแจนคะท่านผอ everyone flying on it. ครูแจนได้ส่งรายชื่อตัวแทน คนที่จะแข่งขันตอบปัญหาภาษาไทยไปหรือยังคะ ยังค่ะ มีอะไรเหรอคะ ดิฉันอยากจะให้ครูแจนเปลี่ยนชื่อตัวแทนเป็นเคเบิลกับพีต้าค่ะ Yeah, of ทำไมจู่ๆถึง course. ต้องเปลี่ยนคะ Because the mama's a bitch. ดิฉันมาคิดอย่าง And ถี่ she ถ้วนดู only แล้ว cares about พีต้ามี reputation. ความเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนมากกว่าค่ะ อีกอย่างฉันก็ได้คุยกับคุณแม่ของพีต้าเรียบร้อยแล้ว ท่านผอคะแต่ถ้าเราดูจากคะแนนเนี่ยอีฟควรที่จะได้ไปแข่งมากกว่านะคะ ถ้าเปลี่ยนกระทันหันแบบนี้เนี่ยอีฟคงจะเสียใจมากเลยนะคะ แล้วพีต้าก็ด้วยแล้วถ้าพีต้าหรือว่าแม่ของตัวเอง ครูแจนคะแทนที่ครูแจนจะห่วงนักเรียนแค่ไม่กี่คน ครูแจนควรจะห่วงโรงเรียนของเราด้วย คุณแม่ของพีต้าค่อนข้างมีปากมีเสียงในสมาคมผู้ปกครอง ซึ่งมีอิทธิพลค่อนข้างมากกับโรงเรียนของเรา บางอย่าง เราก็ต้องยอมทำตามเพื่อส่วนรวมค่ะรบกวนจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ No, you just showed us how the world works. It revolves around money. You have money, you can get higher, even if you're a zero. And because she's her boss, she has to. I think this is เรื่องตัวแทนการ disrespectful. แข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาไทย This is fucking disrespectful. Don't I'm let me waiting find for the something uprising. จากเคเบิลและอีฟเป็นเคเบิลและพีต้า Yeah, of course. Of course. Honestly, don't be coming to me. ทำไมต้องเปลี่ยนตัวด้วยอะคะ Because of money. ครูขอโทษนะอีฟ Because Pita's mother is a bitch. She would no, not we're not let so- it slide. เป็นตัวแทนเท่ากับพีต้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะอีฟ งั้นเพราะอะไรคะ หนูทำผิดอะไรหรอ Of course. Because she had a หรือ fight ว่า with มี her คนสั่ง friend ให้ครูเป because ลี่ยน of ตัว it. ไม่มีใครสั่งครูทั้งนั้น ผิดที่ครูเอง ครูตัดสินใจเปลี่ยนเอง Not her taking the responsibility of the bitch as หนู director. รู้ ว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กเรียนดีเท่ากับพีต้า Are you feeling แต่ครู bad, แจนรู้ girl? ไหม หนูโคตรดีใจเลยตอนที่ครูเลือกหนู มันเป็นครั้งแรกที่หนูคิดว่าหนูทำได้ดี หนูเคยคิดว่าครูแจนเป็นครูที่ดี เป็นครูที่ยุติธรรม แต่ก็คิดผิด สุดท้าย ครูก็ให้โอกาส เด็กที่เรียนเก่งกว่าอยู่ดี The fact that she immediately zoomed out, y'all. Honestly, I feel her. Are you feeling that? Honestly, I don't think Eve felt disappointed about the fact that
Miss John changed the representatives. It was more her own hurt feelings because Peta told her, her best friend, that she didn't deserve the spot. Now that Peta's mother talked to the director and told her, yeah, I'm gonna let money speak, she forced Miss John to change the representatives. And since Eve's feelings were still hurt, she took that as a personal dig that Peta was right, that she doesn't deserve to have the spot. As in, it kind of felt that now not only Peta, her best friend, was belittling her and her efforts, but also the teacher that thought that she was worthy of that opportunity. What am I supposed to say? What is she supposed to say? I think it's ridiculous that she decided to ครูแจนจะเปลี่ยน take the ตัวจาก blame. อีฟเป็นผีตาจริงๆเหรอคะ ครูทำแบบเนี้ยมันไม่แฟร์นะคะ I love it though that they feel the need to stand up for her. ครูรู้นะว่าพวกเธอไม่พอใจแทนอีฟ การที่จะมีลูกศิษย์คนโปรดอะไม่ผิดนะคะ แต่ถ้ามันชัดเจนมากเกินไปแบบเนี้ยมันน่าเกลียดค่ะ ใช่ค่ะครูทำแบบเนี้ยไม่สมกับเป็นครูเลยนะคะ พวกเธอพูดกับครูแบบนี้ไม่ได้นะ ก็มันเป็นความจริงทำไมหนูจะพูดไม่ได้ หนูรู้นะคะ ว่าบ้านพีต้ารวย แม่พีต้าเป็นถึงหัวหน้าสมาคมผู้ปกครอง ใครๆก็ต้องโอบพีต้าอยู่แล้วอะแต่หนูไม่คิดเลย ว่าครูแจนก็จะเป็นกับเขาไปด้วย But she's not the one doing it. It's the director. And since she's an employee, she has to go with it. But not them saying we're disappointed in you. It's out of her hands, sadly. ครูขอโทษ She's not the ทำให้ director. พวกเธอผิดหวัง She doesn't have a right to say I'm not gonna do it. Her hands are tied right now. She even tried to stand up for Eve because she didn't want to change it. She said Eve deserves this place more than Peta. And she's turning around because she don't want him to see her cry again. This is fucked up. God. Ah, beautiful. Outstanding. คิดอะไรอยู่อะ He's just enjoying his life. กูแอบเป็นห่วงนะ They care so much. แต่ทำไมจู่ๆครูแจนเขาถึงเปลี่ยนตัวอีฟกับพีต้าวะ เหตุผลก็ไม่บอก มันก็ไม่แปลกที่จะรู้สึกไม่ดีอะครูแจนเขาคงมีเหตุผลบางอย่างที่บอกพวกเราไม่ได้มั้ง I'm sorry. If I'm personally affected, I could care less about the reasons. You still wronged me. ครูแจนจะโดนด่าหนักเลยนะ Starting. She already got it. The shitstorm is coming. I would assume the values in Thailand when it comes to school academics is worse than in Germany. เขาเลยยอมโดนด่าอยู่คนเดียว Maybe she tried to protect Cable from the heat because it was his mom making the ถ้า shot. เป็นมึงจะยอมโดนด่าฟรีๆป่ะวะ Depends, if you ask me. If I have the feeling that the other person would take it worse than me, yes. กูก็คงยอมหมดนะ ไอ้เชี่ยเซนมึงแม่งหมา He is just honest. Take the honesty. Yes, ตอนนี้มึงเป็นทุกอย่างข period. องกูเลยนะเว้ย Not everything to กูจะ me. พวก Oh, shut the fuck up. Shut the fuck up. You feel the exact same way. เรียนแล้วชอบปะล่ะ ชอบก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูขนลุกไอ้เหี้ย Period. What did I say about the panic? ไอชิน มึงฟังกูนะ ต่อจากเนี้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูจะปกป้องมึงเอง
ไอ้เพื่อนรัก ไอ้เชี่ยไม่ต้อง Period มึงดูแลตัวเองได้มึงดู Him แลตัวเองให้ saying รอดกันเถอะ save it I don't want to ทำมา hear เป็น it พูด anymore มึงดูมาก่อน ให้กูปกป้องตลอด เฮ้ย โดนตีในไรใครช่วย ตอนนี้ ใครช่วยมึง มึงอะโง่ I can't กูเนี่ยต้องดูแลมึง Look at my smile ไอ้อักตันยู โอ้ยสัตว์ อดีต That ผ่านมา ungrateful มึงไม่มี bastard ความ sir หมายเลย he's ใช่ปะ very ขอสัก grateful ทีนะ เฮ้ยเขินหน้าแดง Look at how much you're making him smile ชิงเชงพี่ชิงเขินหน้าแดง Not มึงหยุดเลยนะ Ching มึงไม่ต้องมา Damn ทำหน้าหมาเลยนะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้ But he looks so คุณหน้า cute หมาทำไม You enjoy my dog คุณเป็นหมา face แต่ก็ซื่อสัตย์นะเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยขอหน่อยดิ Period he is so cute he is so adorable you can't but have this hate love relationship with him ปล่อยมึง Yes I'm gonna punch the dog มึงไม่ต้องยุ่งกับน้องกู because you need to stop being so fucking adorable like you're breaking my heart I'm getting panicked because of you oh now he's gonna scold her too ครับ ให้พีต้ากับอีฟเป็นตัวแทนโรงเรียนแทนผมเถอะนะครับ ถ้าเป็นเพราะเรื่องพีต้ากับอีฟ เธอไม่จำเป็นต้องสละสิทธิ์ของตัวเอง เดี๋ยวครูจัดการเอง but มัน he ไม่ don't เกี่ยวกับ want to สอง do คนนั้นหร it อกครับ this time he's ผมเป็นคนไม่อยากไปแข่งเอง selfish period it's because of bitch ass like this that a lot of people turn into เรื่องนี้เธอบอกกับ rebels ท่านผอหรือยัง because we can't stand the pressure anymore ผมเป็นคนที่ from ต้องไป our แข่ง surroundings จะแข่งหรือไม่แข่ง มันก็ควรเป็นการตัดสินใจของผม period ไม่ใช่ของแม่ not forced and since the mama don't want to listen to him he's like I'm gonna do it behind her back ช่วยเอาชื่อ what's ผมอ done อก is เลยนะครับ done คุณแจ right นขอบคุณครับ I wouldn't want to compete either. Truth be told, it should be my decision, mine alone. If I have such good records, then that's okay. I did say she's gonna have a explosion. แม่เป็นคนบอกครูให้เปลี่ยนตัวหนูกับอีฟใช่ไหมคะ ก็การได้เป็นตัวแทนโรงเรียน มันเพิ่มโอกาสเข้ามหาลัยนะลูก แต่แม่ใช้วิธีแบบนี้เหรอคะทำไมไม่คิดถึงหนูบ้างอะ ก็เพราะแม่คิดถึงไง แม่เลยต้องเข้ามาช่วย แล้วนี่เราจะมาวีนแม่ทำไมฮะ แต่มันไม่ถูกต้องนะแม่ แบบนี้หนูจะกล้าไปสู้หน้าอีฟได้ยังไง แค่เพื่อนคนเดียว มันจะมีปัญหาอะไรฮะ แล้วทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนให้ดีตั้งแต่แรกล่ะ ไม่งั้นไม่ต้องให้แม่มาลำบากแบบนี้ไหมฮะ ถ้าลูกได้คะแนนสูงที่สุด ลูกก็คงได้รับเลือกตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่แม่ พีต้า ถ้าเรื่องแค่นี้ยังยอมแพ้ แล้วต่อไปลูกจะทำอะไรได้ฮะ ถ้าไม่รู้จักอดทนแล้วพยายามจะหวังเลยนะว่าจะได้เรียนมหาลัยดีๆกับเขาอะแม่เคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าลูกจะนั่งเฉยๆแล้วรอให้โอกาสเข้ามาไม่ได้ ลูกก็ต้องคว้ามันเอาไว้ แม่ไม่อยากฟังเรื่องนี้อีก I said ตั้งใจเรียนได้ละ everything แค่นี้นะ in my analysis in this episode. I don't think I can add more. I did say it. She is happy for her friend. But this is her inner frustration getting the best of her. And right now she's crying for two things. Because of the fact that her friend is hurting right now. Because her place has been given to her. And because of her mother's words. Because she can see that she's torturing her child. She is doing so much. Most definitely some pills, some drugs. I'm not surprised if they are. Yeah. She is giving so much effort in order to get somewhere. But she can't help it if there's sometimes a bad day. Or if someone else scores better. She's not perfect. So, her mom is like, why didn't you do so
grade in the first place. I wouldn't have needed to take your friend's place and give it to you. Like, this was all your fault. If you would have focused a little more on school, instead of fooling around with your friend, I wouldn't have needed to do anything. I'm worried for Pita. I'm truly scared for her. Because this is a kind of pressure that a lot of people can't find the strength to talk about. And the actress, amazing job in portraying it. Because it would be happening. You can't talk to anyone, you don't want to bother ลูก anyone, คิดอะไรอยู่เคเบิล so you eat it in, and sooner or later you explode. ก็ผมไม่อยากไปแข่งนี่ครับแม่ ผมก็บอกแม่ไปแล้ว แต่แม่ไม่อนุญาต It's not you who has to compete. Of course I แม่ can. ต้องมาขับผมด้วย That ก็แม่บอกแล้วไงว่าเรื่องนี้มันสำคัญมาก แล้วโรงเรียนก็ต้องการลูก and I need แต่โรงเรียน myself ไม่ได้ for มี a ผมแค่คน change. เดียวนะครับแม่ มัน God ยังมีหลาย damn คนที่แทนผมได้ แต่แม่มีแค่ลูกคนเดียวไงเคเบิล This isn't about you, bitch. He's พรุ่ง not นี้ your เช้า property. He's your ไป son. บอกครูแจนว่าเปลี่ยนใจจะกลับไปแข่ง No. อย่าให้ Honestly, แม่ต้องพูด sir, ซ้ run away from home. Run away from home. Find someone you can stay at. I'm pretty sure there are some cutie pies that are fine with accommodating you. Because this, in the long run, is dangerous for you. There are people that can't deal with it, and it will turn them into the worst version of themselves. This is the first stage, y'all. This isn't even the end of the tunnel. The negativity and the worst version opening up to the world will come in like 5 or 10 years later. This is the beginning stage where your body is signalizing you in anxiety, panic attacks, anger issues, crying that you can't take it anymore. Look at his face. Determination. Now, out. ให้ครูทำไมเหรอ แทนคำขอบคุณเรื่องแบบฝึกหัดกับสรุปที่ครูส่งให้หนูมาค่ะ มันช่วยให้หนูเข้าใจได้เยอะเลย ส่วนหนูว่าจะมาขอสรุปด้วยคนค่ะ ไม่ต้องขอบคุณครูหรอก แค่เห็นคุณเข้าใจเนี่ยครูก็ดีใจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวสรุปเนี่ยเดี๋ยวครูส่งไฟล์ให้ แล้วก็ไปแจกเพื่อนๆในห้องได้เลย ขอบคุณค่ะครูซุ้ม ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้ว ไปเรียนตัว ค่ะครู Again, but if this is like good cop, bad cop, if you're the good cop, everyone always expects you to be good. When you then act out once, everyone is on your ass. I said that in the episode where Shin lashed out and hurt Miss John when she tried to stop the fight. ครูแจนคะ เคเบิลได้ติดต่อครูแจนมาบ้างไหมคะ No, why would ไม่ he? นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ Did he bolt? Tell me he did. That's the best thing he could have done. เคเบิล Period. ไปตั้งแต่เมื่อ He คืน said, fuck you, bitch, because you won't ดิฉัน understand พ shit. ยายามที่จะลองโทรหาแล้ว แต่ว่าติดต่อไม่ได้เลย Ooh, and he finally had the determination not even to pick up พอ on จะทราบ her ไหมครับ phone. ว่าเคเบิลชอบไปที่ไหน Yes, มีเพื่อนสนิทห on รือ the ว่าญาติ phone ที่ไหนหรือ calls. เปล่า ดิฉันลองโทรหาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่กับเคเบิลเลย Of course, he would go to someone that you don't know ล่า about. สุดเคเบิลได้คุยอะไรกับครูแจนบ้างไหมคะ เคยมาคุยเรื่องขอถอนตัวจากการแข่งขันค่ะ นอกจากนั้นเคเบิลไม่เคยมาปรึกษาอะไรแจนเลยค่ะ Sad, right? That you're asking Sad someone problem. else about your own son's ที่ไม่ได้ problems. สังเกตอะไรลูกศิษย์เลย If you wouldn't be such a ว่าลูกศิษย์ของ bitch, ตัวเองมีปัญหาอะไร he ไหม wouldn't have had any problems talking to you แจ about น his เป็นครูประ problems. จำชั้นแท้ๆ แต่กลับละเลย Not her going down the drain as well อย่าเพิ่ง with her ตำหนิตัวเอง mental เลยครับ health. Girl, สิ่งสำคัญ you're ที่สุด not ตอน their นี้คือ parents. ตามหาตัวเคเบิลให้เจอก่อน You're their teacher, girl.
You're supposed to teach them and help them become the best version of themselves. But you can't do anything else. Like just being there for them. It's not your fault or your job to Did he decide to go home? Oh my god, period. What happened? ไอ้เน็ตนี่มึงจะกลับมาเรียนเหรอ ว้าว What? แล้วมึงมาทำไม He's on the turning มีเรื่อง point. อะไรวะ We trust him. กูได้ยินมาว่า พี่เจ๋ง จะยกพวกมาดักกระทืบไอ้เซนกับไอ้ชินมึงไม่สบายใจเลยว่ะ กูเลยเอามาบอกมึงก่อน ตอนไหนวะ เย็นนี้ ที่หน้าโรงเรียน We enjoy the twins. ฮัลโหลไอชินเย็นนี้ทำอะไรวะแดกหมูท้ากันปะ Both of them having their ก็สัญญา turnaround. แล้วไงว่าจะเลี้ยง มึงเตรียมเงินไว้เยอะๆเลยนะ กูจะจัดเต็มชุดใหญ่เลย ได้ทีใหญ่เลยนะมึงอ่ะ พูดเล่นไม่ต้องเลี้ยงกูหรอก เฮ้ยไม่เป็นไรก็กูบอกแล้วไงว่าจะเลี้ยงงั้นเดี๋ยวกูไปส่งอาหารก่อน แล้วค่ำๆอ่ะเจอกันที่ร้านเลยนะ ไงโทรบอกกูด้วย โอเคเจอกัน I'm sorry, I'm so happy. I'm so happy to see their relationship. I'm petrified. มาทำเชี่ยอะไรวะ Do we want to know? And he's gonna send him away, right? To protect him. This time he's not technically pushing him away. ฮัลโหล He wants him to leave in order to prevent him from suffering any further damage. ทำไมวะ เฮ้ยงั้นมึงอย่าเพิ่งกลับ มึงช่วยไปดูของใต้โต๊ะกูหน่อย เหมือนกูจะลืมเป๋าตังค์ว่ะ ทั้งปีนะมึงอ่ะขี้ลืมตลอดลำบากกูอีก เอานะ ไม่งั้นกูไม่มีตังค์เลี้ยงหมูท้ามึงเลยเว้ย เดี๋ยวกูไปดูให้อันนี้นะ He kind of is still behaving the exact same way as he did back in the day. Trying to shield Shin and not telling him what's going on. But he's doing this in a selfless way. He wants to protect him. He said, I'm going in for the kill. I'm sorry, I don't understand. มาหาถึงที่ Why can't you just beat them the fuck up? มึงแม่งกล้าดิ I just want the และเพื่อนมึงอ่ะ ไม่ต้องเสือกเพื่อนกู hurricane to come มึง back. มีอะไรก็คุยกับกู กูมีอยู่แล้วซึ่งผมไอชินนี่อะไรวะ พี่เจ๋งจะมาดักกระทืบมึงไก่เซนมึงเห็นเซนปะ He's gonna realize, right? นี่เซ็นมึงเหรอนี่สัตว์ Yeah. He realized immediately. Immediately. That's what Saint does. He cares that much about him. ไปไอเซนชินเอ้ยหยุดปล่อยเพื่อนกู Let go, my friend. My heart is breaking for them. He even took off the jacket. You know it's serious when they take off the jacket. เฮ้ย Sir, let's be honest. You knew you wouldn't be capable to run in on them. But I have admiration for the fact that he went all out for his friend. Oh, yeah. The fuck? ทนมือชนตีนดีนะมึง บอกมึงแล้วไงว่ามีอะไรมึงก็มาคุยกับกู คุยเรื่องส้นตีนเนี่ยแหละกูอยากจะรู้จริงๆมึงจะทนส้นตีนแทนเพื่อนมึงได้สักแค่ไหน He will be fine with having you kill him, actually.
Hold up, did he strike a deal with them? That they can beat him up as long as they don't touch Shin? He loves to provoke the shit out of him. Honestly, I love it. God. Saint. I'm sorry. The respect I have for Saint มึงอย่า right ไปชิงทำกู now. ไว้แสบนะมึงอย่าคิดว่ากูจะปล่อยมึงไปง่ายๆมึงตายคาตีนกูแน่เอาดิถ้ามึงทำได้ มึงก็เอาเลยมึงต้องปล่อยเพื่อนกูไปรักกันจังนะอีนี่ That's what you truly do when you love someone. Not like you, blaming Shin for the fact that you are the reason your brother died. You see what you're getting yourself into, Ken? มึงจัดการมัน Come on, beat him up. This is what you wanted to do, right? Not try to warn your sorry ass. มึงไม่ได้ยินกูไอ้สัส You didn't listen. This is what your sorry ass gets. Oh my god. เจ๋งครับ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าพี่ ไอเซนมันจะตายเอานะครับ This made him shut up. มึงขัดคำสั่งกูเหรอ Really? ถ้ามึงไม่ทำเนี่ย กูจะเล่นมึงด้วย He stood up for him. So Saint is gonna stand up for Ken. หมดแรงแล้ว Yeah, of course. เราต้องให้เด็กช่วยไง Piss him off. You can't do anything by yourself, right? You need someone else now to fight your battles. เฮ้ยสัตว์มึงอย่าเรียกโอ้เฮ้ยมึงโทรหาไอ้ชินให้มันมาเก็บซากเพื่อนไง เคนมึงอย่าทำตามที่แม่งบอก He has to. He don't have a choice. เคน Oh my god. เคน Not the steal! Oh my god. This little bastard. I want him to die at the end of the show. I fucking hate him. I'm sorry. All of this for Shin. So that they wouldn't touch him. And of course he called him. Or was he running around the entire day trying to find Saint? What happened? What? Is he lying by the trash? Because in their eyes he's trash? Y'all, I was joking. Buy the trash can, they said, because he belongs in the trash. เซนไอ้เซนมึงอย่าเป็นไรนุ้ยชิงมึงบอกว่า No, y'all. Romantic scenes. ไอ้ชิน Sir, he went in for the beating. ไม่เป็นไรที่อะไรมึงเจ็บหนักขนาดนี้มึงฟังกู He's fine. ไม่เป็นไรจริง He did it for you. So that you wouldn't get beaten up. If you go in there, his effort in keeping you out of it will have be for nothing. มึงทำแบบนี้ทำไมวะไอ้เซนมึงจะยอมโดนอัดแทนกูทำไม You took his beating. He took yours. He will look out for you. เพราะกูจะปกป้องมึง He was the one that caused you pain. Now he wants to make sure to keep you away from it. มึงเป็นบ้ามึงบ้าเขาอย่างไรต้องเจ็บตัวขนาดนี้เพื่อกู My heart. Everything for you, sir. สำหรับกูขอแค่มึงไม่เป็นไร He was the first one to break him. ไม่พอเลย So now everything he needs is for him to be fine. อย่า
เชี่ยเจ๋งแม่งทำกูร้องไห้เลยจริงๆ Well, technically, he wasn't the one that made you cry. Saint was the one that made you cry. And I did say that in episode 3. Not the big eyes, because he's like, shit. He's actually crying for me. No, it's not your fault. ทุกอย่างแม่งเป็นเพราะกู No, it's not. Back then, he dragged you into shit with his gang. ที่มึงต้อง Now เจ็บตัว he ขนาดนี้ did the exact same thing. แม่งเป็นเพราะกูคนเดียว And you got hurt because of him. ขอโทษเซน Now the both of you are even. He got hurt because of your past with Jang's gang. You got hurt because of his gang. Same was same. Now you're even. Now we can move on. Oh, stop. นี่กอดกูหน่อยเลยวะ Period. Give me a hug so we can both cry it out together. Yo, I'm gonna cry. I actually have tears in my eyes. I don't want to cry. Oh, my heart. That actually got me. I rarely cry. For a storyline ไม่ต้องร้องเลย or for a couple to hit me this badly is something completely different. He's actually crying for his friend. It's okay, you both love each other. Now we can move on. กูขอโทษ No, it's okay. You don't have to apologize. Now you know how Saint felt. Now you know how Saint felt back in the day and why he felt the need to avoid you. That's the exact same pain he felt when he saw you in the hospital bed. Even though he's beat up badly, he needed a hug from him. He needed to feel his warmth. Love them. มึงอย่าทำตัวโง่อีกนะ I'll try my best. He's gonna carry him forward. They're alive still. Yeah. Yo, my heart. ไอ้เหี้ยอะไร เกือบตายแล้วแม่มึงอ่ะ เชี่ยก็รอดมาได้แล้วนี่ไง Sir, you're here with him. เนี่ยโง่จริงวะ You're with him. That's everything he needs. That's everything he wanted. After trying everything in his power to get you back, he finally got you back. Seeing you right now made it all worth it to him. Because for once he's the one in pain. He's the one being beat up, not you. Ooh, this show. And we only got 4 episodes left. ต่อไปนี้มึงอยากเข้าไปยุ่งกับไอ้เจ๋งได้ปะวะ กูไม่อยากเห็น Jang is the one following your asses. ห่วงเหมือนเป็นแฟนกูเลยนะมึงอะ ตอนนี้เคเบิลเพื่อนของพวกเราหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อน ฉันหาเคเบิลไม่เจอค่ะ ฉันไม่รู้ว่าเคเบิล This is the pain you deserve. ตายแล้วนี่ยังไงฉันก็ไม่รู้ ตอนนี้ไอ้เคมันยังอยู่แก๊งพี่เจ๋งวะ พวกกู2 คนอยากพามันออกมา กูคิดว่าพวกมึง2 คนน่าจะช่วยมันได้ มึงโดนขนาดนี้ยังจะกลับไปอีก มึงไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่เฮี้ยแบบไอ้เจ๋งหรอก มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพวกไอ้เจ๋งมึงเฮี้ยขนาดไหนอ่ะไอ้สัตว์ Of course. แจนคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับการเป็นครูประจำชั้นห้อง 2 ค่ะ ครูแจนจะลาออก She's resigning? นี่กู The กับมึงคบกัน heck? เป็นเพื่อนกันแน่วะต้องคอยมาหลบๆซ่อนๆแบบนี้ สักวันมึงกับกูจะทำให้แม่ยอมรับได้เว้ย แต่ก่อนจะถึงวันนั้นน่ะ มึงกับกูต้องเป็นเพื่อนกันหลบๆซ่อนๆไปก่อน Friend in secret. We are finally gonna see that Ken is some stupid ass bitch for not seeing that he's in a toxic environment and he needs to get out of it. But if you ask me, that's just like my prediction. Maybe he already finds himself in an extremely toxic environment to the point where he has the feeling that the toxicness and intimidation from Jing
is a lot less than the toxicness that he's getting from home. That's why he is extremely reluctant in letting go of Gang and going back to his everyday life. Now, when it comes to Cable and the mom, she deserves this. She deserves this kind of pain because she did this to herself. Her son tried to talk to her calmly for so many times, and she wouldn't budge. Now she actually gets to see what happens when you don't listen to your child and try to push your view onto them. They will act out and they will leave because they have the feeling that the second that they're out of your household, they will finally be capable to breathe again. But we will see what next episode will be like. I hope you enjoyed this video with me. Tell me in the comments below what you think was best, and I will see you in another video. Bye.